Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 4, kaji 26 kaw nna 34 du hkra rai nga ai. Bai nna, Karai Kasang a mungdan gaw ning rai nga ai. Masha langai mi ga ntsa e nli gat dat ai. Dai hpang shi yup ai rawt ai gaw shani shana rai nna, dai nli tu kaba wa ai, rai timung, dai gara hku byin ai hpe shi n chye ai. Aga gaw shi hkrai sha asi shapraw ya ai rai nna, shawng e maku ku dai hpang mam kabawng wa ai. Dai hpang htingkyang ni hta mam si tup rai wa ai. Mam myin ai hte rau n mut ta du sai majaw, shi gaw lawan ladan rai nhkyau hte mam dan hpang wa sai, ngu nna Yesu tsun ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu shaloi, gat hkai da ai nli, shi chyu sha shi tu kaba wa ai ga shadawn lam hte chyinghkrang tum ga shadawn a lam ni hpe na hti lu ga ai. Madu Yesu gaw kabu gara shiga hkaw tsun ai hte, sumsing mungdan a nli tum hpe shinggyim masha ni a masin salum hta gat hkai bang dat nga ai. Anhte a san re ai myi hte dai nli tum a akyu chyeju kumla ni hpe mu lu na atsam n nga nga ai. Shing rai anhte sadi maja ai lam n nga ai rai timung, shi a mauhpa galai shai mat wa ai lam gaw shi chyu shi byin pru wa ai rai nga ai. Dai mabyin lam gaw sumsing mungdan a galu kaba wa ai lam mabyin hte bung taw nga ai. Dai zawn galu kaba wa ai mabyin gaw Karai Kasang galaw sa ai lam nan re. Karai Kasang a mungdan hte seng ai kabu gara shiga hkaw tsun ai sasana chyam bra wa na matu galaw sa ai hta awng dang ai lam n lu ai rai timung, myit n daw ai. Moi sasana majen je ai ni, yak hkak ai shara ni hta sasana magam gun hpai ai shaloi, lang da awng dang ai lam n lu ai rai timung, shaning grai na ai hpang e gaw sasana grai rawt jat wa ai hpe anhte Myanmar mung Hkristan sasana labau hku nna chye la lu ai rai nga ai. Shing rai ya ya dai ni Hkristan hpung masha ni jau mama tara hkaw sara ni law wa ai gaw moi na sasana magam gun ni shakut da ai asi apu ni nan rai nga ai. Dai majaw sasana matut rawt jat na matu anhte a shaga la ai prat hte maren tinggyeng hkum nan myit mada kamsham tsawra myit masin hte jawm shakut sa wa nga ga law.